Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс изӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. 6 милуан сомы бӕрц республикӕйы фӕстауӕрцы фондӕй рахай кӕндзысты Дыгур ӕмӕ горӕтгӕрон районтӕн ӕвзӕр боныхъӕды фӕстиуджытӕ аиуварс кӕнынӕн. Цӕуыл ма дзырдтой хицауады ӕмбырды? Хи бизнес байгом кӕнын ныр у ӕнцондӕр. Микрофинансированийы фонд ставкӕ 3% онг фӕныллӕгдӕр кодта. Ног гӕнӕнты тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Маяки дружбы башни Кавказа Россия сближает проекты фӕлгӕты Цӕгат Ирыстонмӕ цӕуынц бархионтӕ нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй. Фӕсивӕды ӕххуыс кӕны цыртдзӕвӕнтӕ бахъахъхъӕнын. Уӕрӕсейы снысан кодтой кадджын ном «Мать-героиня». Ахӕм указ бафыста бӕстӕйы президент Владимир Путин. Сгуыхт номӕй хорзӕх кӕндзысты, дӕ сывӕллоны кӕмӕн ис, уыцы мадӕлты. Орденимӕ дӕтдзысты иухаттон фиддон милуан сомы бӕрц. Уымӕй уӕлдай фӕфылдӕр кодтой фиддонтӕ ныййарӕджы намысы орден кӕнӕ майдан кӕмӕ ис, уыдонӕн. Орден кӕмӕ ис, уыдонӕн дӕтдзысты 500 000 сомы, майданы хицӕуттӕн та 200 000 сомы. 6 милуан сомы бӕрц республикӕйы фӕстауӕрцы фондӕй рахай кӕндзысты Дыгур ӕмӕ горӕтгӕрон районтӕн ӕвзӕр боныхъӕды фӕстиуджытӕ аиуварс кӕнынӕн. Уый тыххӕй финансы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Исахъты Олег фехъусын кодта республикӕйы хицауады ӕмбырды. Амыдта йӕ премьер Дзанайты Барис. Уӕлӕмхасӕны хуыз райсдзысты Ӕрыдоны район ӕмӕ Дзӕуджыхъӕу дӕр. Афтӕ Рассветы ног донцъирӕн куыстуат саразынӕн лӕвӕрд ӕрцыд 10 милуан сомы. Сыгъдӕг Георгийы аргъуаны фӕзуатмӕ базилынӕн та 10 милуан сомы чысыл цухӕй. Ӕмбырды рӕстӕг ма куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй фӕндзай социалон ахсджиаг маршруты хицӕуттӕ райсдзысты субсиди республикӕйы бюджетӕй. Цы ӕфтиӕгтӕ къухы нӕ бафтыд, уыдон баххӕст кӕныны ныхмӕ. Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ахӕм хуызы ӕххуыс транспортон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинадыл хуыздӕрырдӕм сахаддзӕн. Амалхъомады фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдоны нымӕц нӕ республикӕйы рӕзы. Бирӕтӕ пайда кӕнынц амалхъомады финансон ӕххуысы фонды лӕггӕдтӕй. Ныртӕккӕ хицауад алы къабазӕн дӕр ӕфстау ӕхца райсыны ставкӕйы процент ӕрныллӕг кодта, у 3% афӕдзмӕ. Мадзал суинаг амалхъомты куыд разӕнгард кӕны, уый тыххӕй радзурдзӕн Гӕззаты Зӕринӕ. Маргарита Игольдикова рагӕй бӕллыд йӕхи кафты студи байгом кӕнынмӕ. Чызг каст фӕци Гергиты Валерийы номыл аивадон колледж ӕмӕ культурӕйы паддзахадон институт Мӕскуыйы. Уый фӕстӕ сфӕнд кодта Ирыстонмӕ ӕрыздӕхын. Йӕхи фӕлварын райдыдта канд хореографийы нӕ, фӕлӕ ма амалхъомады дӕр. Мы открылись ровно 2 года назад. И когда пришло время открывать студию, потребовались некоторые средства для создания ремонта и благоустройства наших залов. Пришлось прибегнуть к фонду микрофинансирования, который дал нам возможность продолжить нашу деятельность. Цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ райста, уыдонӕй цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакодта, балхӕдта ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ, студийы авналӕнтӕ уӕрӕх. Ам уыдзӕн балет, нырыккон ӕмӕ кавказаг кӕфтытӕ, фитнес, йога, стретчинг ӕмӕ гимнастикӕ. Ног студийы зӕрдиагӕй архайынц куыд хистӕр кары адӕм, афтӕ сывӕллӕттӕ дӕр. Фидӕны Маргарита фӕнд кӕны ноджыдӕр иу зал байгом кӕнын. Занимаюсь смыслом своей жизни. Для меня это очень ценно. То есть возможность реализовать свою мечту была для меня основной целью в жизни. Цъӕхилты Сослан та йӕхи хъӕууон хӕдзарады фӕлвары, дары бабызты французаг мыггаг мулард, ласы сӕ Стъараполӕй. Амалхъомады финансон ӕххуысы фонды тыххӕй фехъуыста йе мбӕлттӕй. Взяли 500 тысяч, и условия именно вот в пределах этой суммы на самозанятого, они были самые комфортные. Комфортные как по нагрузке процентной, так и по самому процессу получения. Ацы бабызты дзидза у диетикон, зындгонд хӕринаг фуагра кӕнынмӕ дӕр дзы пайда кӕнынц. Мӕргътӕ тӕрсаг кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ сӕм уӕлдай хорз зилын хъӕуы. Цӕмӕй мӕргътӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ уа, уый тыххӕй Сослан сӕрмагонд зӕххы хай радих кодта ӕмӕ йӕм базылд. Ныр дзы ис донмарӕн, дзаг ӕй кӕны цӕугӕдонӕй. Уымӕй уӕлдай ма бабызтӕн ис зымӕгон кӕм вӕййынц, ахӕм бынат. Хӕссын сӕ хъӕуы ӕрмӕстдӕр химикон буаргъӕдтӕ кӕм нӕй, ахӕм холлагӕй. Йӕ балхӕнынӕн дзӕвгар хӕрдзтӕ ацӕуы. Вот вы видите такие кормушки. Они сейчас, они всегда находятся в подвесном состоянии. Когда утка здесь на сетке, они спускаются к ним, они едят, питаются. Потом они снова поднимаются. Ӕмткӕй райсгӕ ацы бизнес куыд ӕмбӕлы, афтӕ рацаразынӕн бахъуыд милуан сомӕй фылдӕр. Цы ӕххуыс ын радих кодтой, уымӕ ма йӕхи ӕхца дӕр бафтыдта. Ныридӕгӕн Сосланмӕ ис 500 бабызы. Фӕнд кӕны йӕ фермӕ рапарахат кӕнын. Ахӕм гӕнӕн та йын фӕзындзӕн амалхъомады финансон ӕххуысы фонды фӕрцы. Хицауад алы къабазӕн дӕр ӕрныллӕг кодта ӕфстау ӕхцатӕ райсыны ставкӕйы процент, ныридӕгӕн у 3% афӕдзмӕ. Уый уӕлдай тынг разӕнгард кӕндзӕн амалхъомад йӕхи чи фӕлвары, уыдоны. Наблюдается рост заемщиков потенциальных, то есть люди обращаются к нам, а привлекательная процентная ставка дополнительно стимулирует их привлекать средства в виде микрозаймов от фонда микрофинансирования. На сегодняшний день приоритетными направлениями видов экономической деятельности считаются сельское хозяйство, производство, туризм местный, а также социальное предпринимательство. Ацы къабӕзты райрӕзтӕн райсӕн ис 5 милуан сомы, иннӕтӕн ӕртӕ. Ӕфстау ӕхцатӕ раттынц 3 азмӕ ӕмӕ сӕ спайда кӕнын зын нӕу. Гӕххӕттытӕ куыд хъӕуы ӕрӕмбырд кӕнын ӕмӕ цы хуызы хъуамӕ уой, уымӕ та амалхъомтӕм фӕкӕсы сӕрмагонд куратор. Уый дзуапп ратдзӕн алы фарстайӕн дӕр. Есть требования, выдвигаемые фондом микрофинансирования. Если предприниматель соответствует этим требованиям, он получает этот займ. В дальнейшем предприниматель должен предоставить нам первичную документацию о целевом использовании и расходовании этих средств. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы пайдайы хъуыддагӕй йӕ бӕллиц цардмӕ рауадзыны фӕдыл спайда кодтой дӕсгай адӕмтӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Галабаты Анна, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. 12 аивадон кинонывы ӕмӕ 200 документалон куыстӕй фылдӕр. Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Дагестаны аивады сгуыхт архайӕг, паддзахадон премиты лауреат. 15 августы Михаил Немысскийыл сӕххӕст уыдаид 77 азы. Зындгонд операторы курдиатӕн стыр аргъ чи кодта, уыдон ын йӕ ном ӕрымысыдысты. Кинойы хӕдзары мадзал бабӕрӕг кодтой нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Йӕ кинонывты хъайтартӕ ӕгӕрон уӕздандзинад ӕмӕ рӕсугъд миддунейы хицӕуттӕ. Авторы ӕрмдзӕф алы кадр дӕр бӕрӕг дары, йӕ куыстытӕ та кӕддӕриддӕр сӕхимӕ ӕлвасынц. Зындгонд оператор-иу сӕ бавӕрдта йӕ уд ӕмӕ кинонывмӕ кӕсджытӕ уый алкӕд ӕнкъардтой. Я думаю, что вот такого рыцаря своей профессии, я не знаю, есть ли у нас сейчас в кинематографе, дай бог, чтобы они были, и чтобы каждый, который занимается каким-либо делом, вот так относился к этому самому делу. Кинематография царды мидис кӕй у, уый Михаил Немысский уайтагъд нӕ бамбӕрста. Фыццаг уал ахуыр кӕнынмӕ бацыд физикон-техникон факультетмӕ, фӕлӕ дыккӕгӕм курсы йӕ ахуыр ныууагъта. Киномӕ уарзондзинад тыхджындӕр разынд. 1966 азы та йӕ райстой кинооператоры ассистентӕй Цӕгат Ирыстоны телеуынынад ӕмӕ радиойы паддзахадон комитетмӕ. Йӕ бирӕвӕрсыг курдиатӕн ын специалисттӕ ӕмбӕлгӕ аргъ скодтой. Афӕдзы фӕстӕ Михаил Немысскийы къухы бафтыд фыццаг аивадон киноныв «Костры на башнях» сисын. Куысты рӕстӕг алы лыстӕг хъуыддагӕн дӕр йӕ мидисыл лӕмбынӕг хъуыды кодта. Необычайно мягкий, необычайно деликатный человек. С ним было так комфортно работать. У меня больше 160 картин, и я объездила весь мир от Китая до Англии. И вот у меня было очень много экспедиций. Но вот комфортнее всего и спокойнее всего, и профессиональнее всего мне работалось с Мишей, с Рафиком. Гыццылгай кинонывты къӕбиц ног куыстытӕй хъӕздыг кӕнын райдыдта. Уыдоны ӕхсӕн «По следам Карабаира», «Кольцо старого шейха», «Снег в сентябре» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сӕ фылдӕр хай сын систа режиссеры-ӕвӕрӕг Рафаэль Гаспарянцимӕ. Дыууӕ курдиатджын адӕймагӕн сӕ иугӕнӕг канд куыст нӕ уыд. Уыдысты хорз ӕмбӕлттӕ. Уӕвгӕ кӕддӕр аивадон фӕндагыл фыццаг къахдзӕфтӕ иумӕ кодтой. Хиконд киностудийы ист къамтӕ-иу бынӕттон телеуынынадмӕ ӕрбахастой. В паре, в тандеме с замечательным режиссером Рафаэлем Гаспарянцем. Им обоим повезло в этой связке, потому что они как-то друг друга обогащали, они очень тонко понимали. А в творчестве это очень важно, когда какое-то коллективное творчество, это должно быть взаимопонимание между его участниками. Куысты мидӕг уӕздан ӕмӕ цыбырдзырд, бинонты ӕхсӕн бынтон ӕндӕрхуызон. Уарзта хъазӕн ныхӕстӕ кӕнын, йӕ хӕдзары кӕддӕриддӕр уыд бирӕ уазджытӕ. Папа был человек с юмором, который мог дома и подколоть, и пошутить. И, ну, наши друзья и подруги знают это, что он мог сказать, что ты вначале не понимаешь, что взрослый человек так шутит. Очень хорошо общался с молодыми людьми, потому что у него целая плеяда ассистентов, которые уже сейчас сами операторы, и они с трепетом, они дружили к нему, они ходили к нам домой, поздравляли, и папа был им близким человеком. 15 августы Михаил Немысскийыл сӕххӕст уыдаид 77 азы. азы. Аивады зындгонд архайӕджы мысӕн изӕр уыд кинойы хӕдзары. Йӕ хиуӕттӕ, ӕмбӕлттӕ ӕмӕ ӕмкусджытӕ зӕрдиагӕй кӕрӕдзийӕн фӕдзырдтой зындгонд операторимӕ баст мысинӕгтӕ ӕмӕ документалон киноныв Лескен азбука в картинках-мӕ ногӕй ӕхсызгонӕй бакастысты. Гӕззаты Зӕринӕ, Галабаты Аннӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Адӕмты хсӕн хӕлар ахастдзинӕдтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ сфидар кӕнын. Ахӕм нысанимӕ цӕуы нациты хсӕн ӕмзӕрдӕдзинады проект «Маяки дружбы башни Кавказа Россия сближает», зӕгъгӕ. Архайынц студенттӕ Донбассӕй дӕр. Фӕсивӕды фӕнды культурӕ ӕмӕ историйы цыртдзӕвӕнтӕ бахъахъхъӕнын. Программӕйы тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Елизавета Гречихина ахуыр кӕны педагогон университеты. Чызг ӕхсызгонӕй сфӕнд кодта проекты бацархайын. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ иумӕйаг архайд пайда у нациты хсӕн хӕлар ахастдзинӕдтӕ фидар кӕнынӕн, хуыздӕр базонӕн ис культурӕ ӕмӕ традицитӕ. Мне очень понравилось то, что мы приносим какую-то пользу для Северной Осетии, Алании, что мы помогаем в восстановлении башен, являемся волонтерами и активно участвуем во всем, что, в чем нас приглашают. Вот. И также мы прослушиваем интересные экскурсии, прослушиваем всю интересную информацию, которую нам рассказывают. Преподносят ее очень интересно и замечательно. Боны фыццаг хай архайджытӕ ӕмгуыст кӕнынц специалисттимӕ. Ӕххуыс кӕнынц историон нысаниуӕг чи хӕссы, уыцы цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ мӕсгуытӕ сӕндидзын кӕнын. Сӕ фазоттӕ сын хӕмпӕлгӕрдӕг ӕмӕ дуртӕй ссыгъдӕг кӕнынц, аласынц бырон. Уый фӕстӕ фӕсивӕды базонгӕ кӕнынц регионы хъӕздыг историимӕ, саразынц сын дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ ӕмӕ экскурситӕ. Зӕгъӕм, студенттӕ бабӕрӕг кодтой гом арвы бын музей Лисрийы. Дисы сӕ бафтыдта цъити, уыимӕ ма сӕ ахуыр кодтой симд кафын. Се нкъарӕнты тыххӕй проекты архайджытӕ фӕхай кӕнынц социалон хызӕгты. Надеюсь, что наша помощь все-таки была полезной. И все-таки, когда мы внесли небольшой вклад в эти объекты, то теперь Осетия станет тоже частичкой, останется небольшой частичкой в сердце каждого участника. Ацы аз архайджытӕ адих кодтой ӕртӕ командӕйыл. Уыдысты Дагестан, Мӕхъӕл ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны. Проект ӕххӕст кӕнынц 2016 азӕй фӕстӕмӕ. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй мадзалы руаджы Кавказы тыххӕй стереотиптӕ хӕлд ӕрцӕуынц. Студенттӕ сӕ ӕргом аздахынц Кавказы мӕсгуытӕ ӕмӕ фидартӕ куыд бахъахъхъӕнӕн ис, уыцы хъуыддӕгтӕм. Сӕйрагдӕр та у ӕнгомдзинад ӕмӕ нациты хсӕн ӕмзӕрдӕдзинад. Дзӕдзойты Фатимӕ, Тедеты Герман, Козаты Зауырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон ТВ стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.